Saroan gadan mantang saroman ang lugadan makalihis na madiskwido sa piglulunada ng motorsiklo kasabay kan panrarapado kan bagyong Pepito sa Camarines Norte. Pigbisto ang mga biktima na sinda alias Eli, 69 anyos, may agom asin ang 16 anyos na backrider na si alias JR, parehong residente kan Purok 5, Barangay Bagasbas, Daet. Susuk sa investigasyon, hali ang mga biktima sa lugar kung sa insinda nag-iribakwar. Pasiring kuta sa indang residensya ngani mag-ulis sa indang harong alagad pag-abot sa Barangay Bagasbas, suminabitan mga biktima sa nakalaylay na kable nin kuryente na naulisa sa indang pagkakadiskwido. Nangyari ang insidente alas 7:30 nin aga kan Nobyembre 17. Pagbagsak nung tao, nauna yung ulo, although may helmet naman daw, pero yun nga, medyo damage, pagkuha natin sa tao, medyo madugo na masyado. Unang tingin natin is yung na-hemorrhage naman siya, declared dead siya after madala sa ospital. Base po sa postmortem ng ating hospital dito, makikita yun sa is yung ulo, pero meron siyang mga konting gasgas siyempre sa katawan. Pero yung depekto na yun, yung sa pagkaladkad siguro niyang medyo may kabilisan ng konti yung takbo niya. At the same time, yung pagtapo niya, pero mostly yung tama niya is nasa may part ng upper body niya, lalo na sa may ulo. Tulos na pigdaraan mga biktima sa Camarines Norte Provincial Hospital alagad pigdeklarang dead on arrival ang motorista. Pauwi talaga actually sila sa kanilang barangay sa Bagasbas, sa bahay nila, na sisilipin daw sana. Yung nagkataon lang na that morning medyo foggy pa siya. At medyo may ulan pa ng konti at mahangin. Nagkataon lang na may nadaanan silang cable wire na nasa kalsada na parang nabagsak to, naputol ng bagyo. Eksakto. So hindi na to napansin. Based doon sa mga pictures na nakita natin at sa investigation ng ating kapulisan, nagsumabit mismo sa motor yung wire. Nakapatente na sa indang residensya ang rider mantang padagos pang pigbubulong ang pag-iriba kaini sa insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.